olsun diye uzun uzun düşünürken kalbin ritmini hızlandıran bir konu bulduk. Aşk olsun diyeceğiz. Aşk. Tarif herkes için farklı olsa da hepimizin kalbine bir yerden dokunan, saran müthiş bir duygu. Ve biz bu duyguyu bugün hem işine aşık hem de aşka aşık müthiş bir kadınla konuşmak istedim. Ümit Orman, hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Ne güzel takdim ettiniz. Tam aşka yakışır bir takdim oldu. Çok teşekkür ederim. Ha, rica ederim ne demek. Ümit Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Programımıza Aşkın renk renkleri verdiniz. kavun içidir. Hı? Biliyorsunuz. Kırmızı ve kavun içi. Aşkın renkleri. Yani Ayurvedik hatta bu konulara girdiğimizde de hep aşık olmak istiyorsanız kavun içi veya kırmızı. Zaten ben de kitabımı kırmızıyla yaptım. İç sayfaları da kırmızı. Aşk çok özel bir mevzu. Ben de sizin için kırmızı giyindim bugün. Çok iyi yapmışsınız aşk. Zaten bugün sizin şeyinizi yayınlarken şöyle dedim. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Kesinlikle Çünkü öyle. siz de işinizi aşkla yaparsanız başarılı oluyorsunuz. Mühendisler yaptıkları işleri aşkla yaptıkları vakit daha güzel binalar ortaya çıkartıyorlar. Her neyi yapıyorsanız Her şeyi aşkla yapın. yapın. Evet. Değil mi? Müthiş bir giriş yaptınız siz de tekrardan. Evet, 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 evet. Şimdi konu aşk olunca sizi de konuk Ha. alacağımızı bilen dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz birçok soru da önerdi. Fatoş Hanım şunları da sorar mısınız gibi. Ben o yüzden soruları sentezlerken birazcık zorlandım. Hemen ilk sorumla başlamak istiyorum ama. Aşk çok farklı bir konu. Peki neden aşkı yazma fikri nasıl aklınıza düştü? Nereden esti? Ya da uzun zamandır üzerinde çalıştığınız bir duygu muydu? Şimdi o şöyle oldu. Ben ayağımı kırdım. Çok hiç beklenmedik şekilde burada evin içinde hatta köpeğim beni kurtardı. Ben sürüne sürüne kapıya gittim. Köpeğim de bütün kapılara gidip havladı ve hastaneye kaldırıldım. Ayağım alçıya alındı ve evde oturmak zorunda kaldım. Bir kova burcu yükseleni yay için evde oturmak ölüm. Hayatım boyunca evde oturmamışım ve ameliyat dediler. Ben bunu kabul etmedim. Hocam dedim ben dedim ayak bileğimi aşkla kaynatacağım dedim. O nasıl oluyormuş öyle dedi. Dedim ben kaynatacağım dedim. Hiç evden çıkmayacağım, hiç ayağımı oynatmayacağım derken şuradaki benim koltuğum Ümit Orman dertlere derman Ümit Orman koltuğudur. Ve o kadar çok misafirim geldi ki, o kadar çok insan geldi ki beni ziyarete ve her gelen sevgilisiyle olan problemi anlatıyordu. Özellikle gençler. Değil mi? Yani gençler aşk yaşayamıyorlar. Beklentileri çok, değersizlik duyguları çok. Beni aradı, aramadı, ilgilendi, ilgilenmedi. Beni seviyor mu, sevmiyor mu? İşte beni dışarıya çıkartacak mı, çıkartmayacak mı? Aman Allah'ım dedim. Benim yaşadığım aşkla hiçbir şekilde uyuşmuyor. Yani o kadar değişik bir aşk yaşıyorlar ki ben onun ismine aşk bile diyemiyorum. Çünkü her şeyi telefonda başlatıyorlar. Telefonda kavga ediyorlar, telefonda sevişiyorlar. Yani dijital diyeyim, sanal, sanal, sanal. Ve orada da ayrılıyorlar. Ve ben bunu yazmak istedim. Çünkü ben bir aşk kadınıyım. Büyük aşkla evlendim kocamla. Hollanda'ya gitmişim. Düşünebiliyor musunuz? Buradaki bütün konforumu bırakıp Hollanda'ya gitmişim. İlk aşkım zaten dillere destan yazlıkta böyle duvarlara kazınmış. Hala üstüne 40 sene geçti. Hala üstünde bizim ismimiz yazan duvarlar var yani. Hı hı. Ben bu kadar aşk kadınıyken gençlerin çok acı çekmesi beni çok üzdü. Gerçekten o kadar üzüldüm ki benim bu aşk kitabımı yazmam lazım dedim. Çok güzel. Müthiş. Zaten aşk Yani yazmak. orada da hep akıllar verdim. Değerli olan sizsiniz, kıymetli olan sizsiniz. Siz değerli olursanız değer biçilirsiniz. Yani biçilmek kelimesi yanlış oldu. Size de değer verirler. Burada birazcık amiyane olacak ama kızlarımız eskisi kadar bizim kadar
değerli değil şimdiki kızlarımız. Çok çabuk ilişkiye giriyorlar. Bizim Çok kadar. çabuk, çok çabuk birlikte oluyorlar ve değerlerini yitiriyorlar. Erkeklerin gözünde değer ulaşılmaz olmak, seni böyle elde etmesi, erkekler biliyorsunuz avcı, avcılıklarını bitirdiler şimdiki zamane kızları. Gerçi erkekler de pek masum sayılmazlar. Çok prenses oldular. Prenses erkekler oldular. Peki Ümit Hanım, sözünüzü balla kesmek istiyorum. Şimdi teknoloji gelişiyor, her şey değişiyor bildiğiniz üzere. Tabii ki biz belli değerlere bağlıyız. Bunu da çok onur olarak ve ben de güvendiğim değerlere bağlı kalarak söylüyorum. Fakat değişen bu teknolojide ve toplumda güncel hayata uyum sağlamak da gerekmiyor mu? Bu dengeyi nasıl kurabiliriz biz gençler olarak? Hayatım şimdi bir kere 6. senem tasavvuftayım. Diyeceksiniz ki nereden şimdi tasavvufa giriyorsunuz? Her beden birleştiği bedenden karma alıyor. Evet. Tamam mı? Dolayısıyla 7 karma erkekten alıyorsun, 7 karma kadından alıyorsun. Hı hı. Karmalar kişiyi, zihnini, kalbini, kendi karmasını bozuyor. Yani çok hani free sex, free sex diye bir döneme geldik ama çok iyi bir şey değil. Çünkü duygusuzlaşıyorsun. Evet. Evet tamam zamanın bu zamandasın ama çocuklar çok zor aşık oluyorlar. Niye bu kadar zor aşık oluyorlar? Çünkü çok çabuk elde edildikleri için. Kızlar da çok çabuk elde ediliyor, erkekler de çok çabuk ve çok çabuk kirleniyorlar. Hem duygusal kirlenme, hem zihinsel kirlenme, hem de karmalarını kirletiyorlar. Bu çok ayrı bir konu. Bunu saatlerce konuşabiliriz. Peki az önce beklentilerden de konuştuk. Herkesin birbirinden bir beklentisi var. Aşkta beklenti var mıdır? Aşk kendini unutmak değil midir biraz da? Şimdi aşk kendini unutmak zaten unutuyorsun. Aşk biliyorsun 5 tane hormonu Hı hı. harekete geçiren Bilimsel olarak. yegane en yüksek duygulardan bir tanesi. Bu kadar hormonun altında kafa kalır mı? Çarpık gözleri düz görürsün, çarpık bacakları düz görürsün. Ne senin kültürel düzeyde aynı mıyız onu bile görmezsin. Maddiyat bakımından aynı mıyız onu görmezsin. Ailesi bana uygun mu onu görmezsin. İşte ne bileyim sosyolojik yapısı veyahut da anlayışı bana uygun mu görmezsin. Görmediğin zaman tamam mı o aşkın içerisindeydi. Hani o 3 aylık bir dönem var ya aslında çok daha uzun tutulabilir. Ama o dönem yavaş yavaş azaldığı vakit işte o zaman başlıyor beklenti. Ah, hiç benimle aynı ideolojide değil, benimle aynı fikirlerde değil, benimle aynı zevklerde değil, benimle aynı pencereden bakan bir çocuk değil veya bir kız değil veyahut da benim gibi büyümemiş. Belki çok farklı mahallelerde büyüdünüz. Birisi Belçika'da var öyle yerler. Ben Hollanda'da büyüdüğüm için alt mahalle, üst mahalle diye. Birisi belki alt mahallede büyüdü. Belki birileri üst mahallede büyüdü. Hepsinin büyüme şartları farklı. Şimdi o şartlar farklılaştığını aşk geçtikten sonra farkına vardıklarında beklentiler değişiyor. Sen sinemaya veyahut da işte bir restoranta üst mahallede gitmek istiyorsun. Alt mahalle, üst mahalleye seni götürmeye kudreti veyahut da maddiyatı olmayabiliyor. Bunu aşıkken göremeyebiliyorsun, değil mi? Peki aşk o zaman çok da sağlıklı bir duygu değil mi? Aşkın zaten özünde bu birleşme yok mudur? Hani bütün sınıfları, bütün her şeyi kaldırıp maddeden manaya geçiş olmaz mı tasavvufta? Onlar Gibi bizim olur. zamanımızdaydı. Onlar bizim zamanımızdaydı. Biz de okuduklarımızdan, Gençlerde de şiirlerden şimdiki anlıyoruz. zamanda 2025'te tahammülsüzlük var. Evet, kesin. Görmüyor musunuz? Haberleri izlemiyor musunuz kızlar? Lütfen ne olur. Ne kadar kavga eden insanlar var. Evet. Kuyrukta kavga ediyorlar. Banka kuyruğunda, trafikte, her yerde bir kavga var. Çünkü insanlar mutsuz, doyumsuz ve de beklentiler çok yükseldi.
medya sayesinde. O kadar öyle bir diziler izliyoruz ki hepimizi Pamuk Prenses haline soktular. Evet. Evin içinde neredeyse tuvaletlerle geziliyor. Sabahleyin uyanıyor, takma kirpikler, rujlar o biçim. Yani seni gerçek dünyadan sıyıran bir dünyadasın. Bu gençleri nasıl sallayacağız biz? Nerede sallayacağız bu? Yani gerçek duyguları nasıl öğrenecekler? Aşk da onları sallayan bir şey işte. Hı hı. İşte orada tekamüllerini yaşıyorlar. Hı hı. Yani bu aşk, o aşkın o hormonal düzeyini bitirdiği an diyor ki bu bana göre değil diyor. Zaten tahammülleri yeni neslin hiç yok. O bizim zamanımızdaydı. Biz bütün gün evin içerisinde sevgilimizin telefonunu beklerdik. Zaten bir tane telefon vardı. Ayzeli telefon açardın beklerdin. Değil. Yani şimdiki zamanla çok farklı. Öyle değil mi Ayşe Sultan? Ah, canımsınız. Ne kadar güzel dinliyorum. Aynı benim de düşündüğüm gibi o yılları hep duydum. O anıları hep dinledim. Büyüklerimden, yaşıtlarımdan hala o eski günlere dönüyoruz. Çok büyük bir zevkle dinliyorum sizi Ümit Hanım. Onlar da bizi dinliyorlar tatlım. Ne olur Ümit teyze anlat, ne olur anlat Diyorlar halacığım mı? anla. Vallahi billahi yemin ederim. Ay, İnanın o ayağım kırıldığında şuradaki koltuğumda ben hep aşklarımı anlattığım vakit genç kızların gözleri doluyordu. Biz niye bunları yaşayamıyoruz? Biz niye bunları yaşayamıyoruz? Çünkü farklı bir dünyada gözlerinizi açtınız. Atmosfer farklı, çok farklı. ne Her kadar şey çok güzel. farklı. Ben de Bizim gibi değil. Ben de gençlerimiz büyükleri anlattığı zaman hani odasına çekilip telefon alıp odalarına çekiliyorlar ya. Ben de Evet. onları dinlemedikleri için kitapta yazdım bu aşk. Ben de kitabımın bir bölümünde aşkı konu ettim. O 80 ve 90'lardaki aşkları, benim gördüğüm, hissedebildiğim, duyduğum aşkları. Ben de dedim ki gençler okusun, hani dinlemiyorlar büyükleri ama ne güzel sizi dinlemeleri. Ne büyük bir gurur verici, gençlerimize dinlesinler. Benim eğitimden kalma bir kere bir kitlem var. O bir. İkincisi dertlere derman Ümit Orman'dan kalma bir kitlem var. Valla benim yanımda çalışan kadın evi bırakıp gidiyordu. Biraz daha birileri gelirse ben şimdi buradan balkondan atlayacağım diyordu. Burası bildiğiniz bir restoranttı. Böyle koltuklar dolu. Ağlayan ağlayana, anlatan anlatana tabii ki çok üzülüyordum. Neden? Onların da yaşamasını istiyorum. Onlar da bu duyguları tatsın istiyorum. Ama zaman çok hızlı. Yani o kadar hızlı ki bir kere mesajlaşıyorlar. Evet, Buluşmak pahalı. Bir yere gitmek pahalı. Bir yerde yemek yemek pahalı. Onlara da bazen hak vermiyor değilim. Ama hiç olmazsa bari gidin parkta buluşun. Orada el ele tutuşun. öyleydi. Bu kadar da telefonda veyahut da mesajla bitirmeyin olayları. Ümit Hanım, çok özür dilerim. Fatoş Hanım, bir şey sorabilir miyim? Tabii Müsaade. lütfen buyurun. Teşekkür ediyorum. Ben hep şunu duyuyorum. Duydum da. Aşk mı, sevgi mi? Tabii ki sevgi. Sevgi, Sevgi değil mi? çünkü kalıcı. Aşk hormonal olduğu için gidici. Ama zaten gitsin. Çünkü hiçbir kalp ona dayanamaz hayatım. Acı veriyor. İşte, Gerçekten çok acı çekiyorsunuz. Yani ben mesela o genç kızlık günlerimi hatırladığımda ben aşktan hastalanmıştım. Eve doktor gelmişti. evet. İlk boyfriendim de. Ee, Müthişsiniz ya Ümit Hanımcığım. Doktorun dediği kızınız aşk hastalığına tutulmuş. Bunu dedi o çocuğa verin dedi hiçbir şey kalmaz dedi. Ondan sonra babamın dediği laf şu olmuştu. Hanım günaha giriyoruz bunları birleştirelim bunlar Çünkü öbür taraftan da benim boyfriendim hastalanıp yataklara düşmüştü. Değil mi? Ondan sonra çünkü aşk nedir kavuşamamak. Şimdi hiç kavuşamayan var mı? Hepsi kavuşuyor. Yani cep telefonunda kavuşuyor. Vücutlarını bile cep telefonunda gösteriyorlar. Yani
Bizim Evet. zamanımızdaki aşk yok ki. Canım, telefondan bahsettiniz ya. Hani Evet, o sabit telefonlar aşkın evet, dili olurdu, hatırlar mısınız? Hani dışarıda şöyle mesajlaşırlardı. Ben ablalarımdan, bizler de öyle yapardık. Bir kere çaldırdığımda bil ki seni seviyorum. İki kere çalarsa telefon, çünkü hep annelerimiz koşardı. Biz Fatoş Hanım, biz böyle telefona koşamazdık, böyle çekinirdik, böyle hemen Öyle mi? açamazdık onu. Derlerdi ki o dili olurdu, kalbin aşkın dili olurdu o sabit telefonlarımız. İki kere çalarsa köşedeyim seni bekliyorum. Üç kere çalarsa diye böyle böyle hani bizlere bir mesaj gönderirler. Ama bu valla bir defa çalıp kapanırsa seni seviyorum demekti. Onu hiç unutmuyorum Ümit Hanım. valla bir defa kalıp Heh, kapanırsa evet, mahallenin başında bekliyorum demekti. Çünkü benim evet, annem cellat gibiydi. evet, Bütün evet, telefonlara evet, böyle sekreter gibi alo derdi bir çıkardı. evet. Ay ne kadar, ay ne kadar güzeldi değil mi? Annem de rahmetli oldu, babam da rahmetli oldu. Tabii Başınız sağ olsun. sonradan onlarla konuşuyoruz Fatoş'cum. Değil mi? Ah kızım diyor, bilsek yapar mıydık? O zamanlar öyleydi. Yani bakın Tabii. zaman her şeyi nasıl değiştiriyor. Evet. Onlar bile o kadar sıkılıklarından Evet. zaman içerisinde pişmanlık duymuşlar. Ah Sağlık kızım, duygusu. yani o zaman öyleydi be çocuğum, ne yapalım Öyleydi. yani diyorlardı. Değil mi Ümit Hanım? Öyle öyle öyle. Her şey zaman. Zaman çok çabuk geçiyor. Peki o zaman yine dinleyicilerimizden, izleyicilerimizden gelen birkaç soru var. Bunu ben de merak ettiğim için önceliğim şu olsun. Aşkın yaşı var mıdır ya da zamanı var mıdır? Hayır yok. Çünkü ben 60 yaşındayım. 60 yaşında aşık oldum. Zaten burada da sayfa 30'da yazıyor. Anılarla dolu bir kitap o zaman. Hem öğretici hem O de anılar var. Müthiş. yani yok, aşkın yaşı yok be tatlım. Ama içinizdeki o küçük, benim adım Ümit. Ümidi öldürmeyeceksin. Evet. Fatoş var ya, o Evet. içeride bir tane minik Fatoş var ya. Veyahut Evet. da Ayşe Sultan'ın içinde o minik Ayşe Sultan. Onu öldürmeyeceksin. Yaş alıyorsunuz. Ruh vermiyorsunuz. Evet. Ruh aynı kalıyor. Evet. Tamam mı? Evet. Ruhun aynı kaldığı için sen, o içerideki benim küçük Ümit hiç ölmüyor. O hep genç kız. Ona kalsa danslara da gider. Gidiyoruz da, yani Ah, yatmıyor değiliz ama evet. eskiden bir pistte 1-2 saat kalıyorduk. Şimdi işte 10-15 dakikada yorulup oturuyorsun. En kötüsü eskisi kadar topuklu ayakkabı giyemiyorum. En çok ona Evet. üzülüyorum. Ben de öyle Yani yaşadım. sabahtan gece yatıncaya kadar topuklu ayakkabı giyerdim. Ben de öyle Ümit Şimdi Hanım. Aramızda giyinemiyorsunuz. kalsın. Şimdi giyinemiyorsunuz. Aşkın yaşı yok Fatoş'cum. Kesinlikle yok. Biliyorsunuz şey eğilmelerinde, yaşlılar yurdunda işte 70 yaşındaki bir kadınla 80 yaşındaki bir adam evlenmeye karar veriyorlar. Biliyorsunuz hep aynı yerde, devamlı aynı yüzler. Günaydın, günaydın. İşte nasılsınız, nasılsınız diye aşina oluyorlar. Aşina olmak aşkı doğuruyor. Yani Peki bunun yaşla ne alakası var? Ama için geçtiyse, ruhun geçtiyse, o sana matkapla da çaksalar aşık Evet. olamazsın. Hı hı. İçimizdeki öyleyse çocuğu aşk sürünmez. öldürmeyin. Hiçbir zaman. Evet. Öldür. Fatoş'cum duyamadım. Öyleyse aşkın tek bir hali yok diye düşünüyorum ben. Çünkü hiç görmediğimiz, belki de hayalimizde, rüyamızda gördüğümüz bir kişiye de aşık olabiliyoruz değil mi? Öyle olaylar da görüyoruz günümüzde. Şimdi şöyle bir şey oluyor. O ruhsal alanda ben ruh eşimi gördüm diyenler Hı olabiliyor. hı. Ben mesela eşimi, gerçekten ruh eşimi, evlendiğim kocamı, o bütün konforumu, her şeyimi bırakıp da gittiğim Hollanda'da, gerçi orada buradan çok daha yüksek konfora gitmiştim. Çünkü eşim maşallah çok iyi bir ailenin çocuğuydu. Fakat ben eşimi birebir rüyamda gördüğümü çok iyi hatırlıyorum. Demek ki o bana Allah tarafından yazılmış bir kader. Şimdi kaderde biliyorsunuz doğduğunuz gün, Mutlak kadar. öldüğünüz gün, bir de doğurduğunuz çocuklar yazılmıştır. Hı hı.
Bakın seçtiğiniz eş değil, doğurduğunuz çocuklar. Mutlak kaderi oluyor. Mutlak kaderde yazılmıştır. Evet. Seçtiğiniz eş eğer rüyanıza giriyorsa benim gibi boyu, posu, işte yağmurlu, çünkü Hollanda hep yağmurlu, bir Evet. elinde şemsiyesi, ondan sonra yürüyen bir adam, ben onun peşinden koşuyorum ve ellerini tutuyorum. Böyle rüya olabilir mi? Ben Tanımadığım bir adam ve birebir o sahneyi ben tabii ki yıllar sonra yaşıyorum. ben de şahit oldum öyle bir aşka. Evet. Ben yani ruh eşim dediğim kişiyle evlendim. Evet. Dünyaya tekrar gelsem gene tekrar onunla evlenirdim. Müthiş yani bunu söyleyebiliyor olmanız da büyük Evet, bir evet, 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 gerçekten. evet. Peki aşk sevgiye evriliyor ya. Bunu sağlıklı buluyor musunuz? Yoksa aşk bittiği zaman ilişki bitmeli mi? Bu da epey bir tartışılan bir konu aslında. Aşk bittiği zaman tutku da biter. Bundan sonrasına dönüşen sevgi çok da sağlıklı yürümez gibi yorumlar da duyuyoruz son zamanlarda. Yoksa olması gereken midir bu? Şimdi aşk çok güzel bir şey. Aşktan sevgiye dönüşecek. Ama asıl her şeyi götüren saygı. Birbirinize duyduğunuz saygı ve birbirinize duyduğunuz değer. Ne kadar değer veriyorsan o ilişki o kadar gider. Kocana değer vereceksin. Erkek karısına değer verecek. Yani değer ne demek tatlım? Onun için emek harcayacaksın. Evet. Onun için çaba harcayacaksın. Onun için zamanını harcayacaksın. Onun için paranı harcayacaksın erkek. Erkek parada karısına imtina ediyorsa, zamanında zamandan imtina ediyorsa, emek vermiyorsa o kadını değersizleştiriyor. Değersizleşen kadın o ilişkide durur mu? Durmaz, değil mi? Tamam. Çantasını alır gider. Demek ki Evet. evliliği, ilişkiyi yürüten nedir? Üç tane şey. Sevgi, saygı, değer, Değer. zaman. Bir de zaman da ayıracak, para harcayacak. Yani bu üç şeyin içerisinde o emek, çaba, zaman, para, onlar var. Çünkü onları yapan değer duygusu. Ona o değerlisin duygusunu vermek lazım. Kadın da erkeğe değerlisin duygusunu verecek ama en çok erkek verecek. Çünkü şimdiye kadar bir laf vardı. Yuvayı dişi kuş yapar. Hayır efendim, yuvayı erkek kuş yapıyor. Evet. Çünkü erkek çok minik bir damla sperm veriyor. Kadın ona bir çocuk veriyor, değil mi? Yavru veriyor, evlat veriyor, değil mi? Erkek bir eve para getiriyor, kadın ona sofralar açıyor. Erkek para kazanıyor, kadın ona yuva yapıyor. Yuva ev yapıyor ona. Süslüyor, perdeler takıyor, masaların üstüne çiçek koyuyor. Yani erkek verecek. Kadın alandır, erkek verendir. Bu denge bozuldu, evlilikler yürümüyor. Doğru. Çok doğru. Erkek emek harcayacak, çaba harcayacak, para harcayacak. Müthiş. Onun için biz de ne dedik şimdiki erkeklere? Prenses erkekler. Ne çaba harcamak istiyorlar, ne para Evet. harcamak istiyorlar, ne emek harcamak Hı. istiyorlar. Hiçbir şekilde bir kere cesaretleri yok o kadını kaldırabilir miyim diye. Tabii ki onlara da çok kızıyorum. Şöyle kızıyorum. Kaldırabileceğiniz kadınlara gidin. Kaldırabileceğiniz kızlara gidin. Yani o Belçika'daki alt mahalle, üst mahalle. Üst mahalleden kızlara gitmeyin. Sizin kendi mahallenizden kızları seçin. Bakabileceğiniz, kaldırabileceğiniz kızlara yönelin. O neredeki karizmatik kızlar var. İşte altında arabası, ondan sonra çok şık giyiniyor, çok güzel. Bir yerde genel müdür yardımcısı, bilmem ne, gidiyor ona aşık oluyor. Ona aşık olunca sen altta kalıyorsun, prenses oluyorsun. Peki Kız Ümit sana Hanım, baksın istiyorsun. ama aşkta da şöyle bir denge olduğu da söylenir. Şimdi kişi kendinde ne eksikse aslında aşık olduğu kişi de onu tamamlamak ister. Onunla alakalı Aynen. bir duygu mu? Aynen öyle Bu çok öyle, bu tehlikeli kitapta olsa onu gerek. çok yazdım. Çok yazdım. Ya, Hep eksik olana gidersin. İyi çekiyorum. Tamamlanalım diye. Tamam Tamam. mı? hı, Ama kadın annelik duygusuyla
Kadın o merhametli, biliyorsun Allah bize 2 tane göğüs vermiş. Evet, Çocuk besleyelim diye bizde o merhamet duygusu çok evet, fazla. Erkeğe de güç vermiş. Yani bu göbek deliğinden aşağı olan bölüm erkeğin güç noktası. Dolayısıyla biz merhametimizden dolayı almamız gereken yerde vermeye başlıyoruz. evet. O alttakine. Hı hı. Tamam mı? Yani hadi dengeyi kuralım. Onunla bir aynı yere gelelim diye adama ne yapıyorsun? Çok vermeye başlıyorsun. Kadın çok vermeye başladığı an ilişki bozuluyor. Evet. Hayatım bunu artık ama eskiden böyle değildi. Eskiden kadın susar otururdu. Şimdi kadınların, genç kızların bu dijital dünya olsun, görsel medya olsun, diziler olsun, herkesin gözleri açıldı. Köydeki bile diyor ki ben diyor bir tane bilezik istemiyorum diyor. İşte diyor Müge Anlı'da gördüm 10 tane takmışlardı diyor. Hadi onun da gözü açıldı mı? Hı hı. Hı hı. Nerede şimdi hani Hadi aşk? aşk. Nerede? Aşk nerede? Değil Aşk mi? nerede? Değil mi? Aşık olan susardı değil mi? Onu Evet. beklerdi, büyümesini beklerdi, birlikte yaparlardı, birlikte ederlerdi. Görsel medya aşkı da bozdu. Peki Ümit Hanımcığım ne yapacağız? Evet çok fazla deformasyon var ama ben Y kuşağından gelme birisi olarak bizim kuşakta da başladı bu sorunlar. Şu an zaten Z kuşağı ve Alfa kuşağında katlanarak devam ediyor. Zannediyorum ki e, bizler hala hissedebilen insanlar olarak ki bir şeyler yazıyoruz. Siz kitap yazıyorsunuz, şiir yazıyoruz Ayşe Hanım'la beraber. Ne yapacağız? Bu deformasyon olmuş dünyada, deforme olmuş dünyada kendimizi nasıl aktarabiliriz, anlatabiliriz? Şimdi kızlar bakın ki birincisi kitabımı oku. Gerçekten Hı hı. sonuna kadar Evet. oku. Orada şöyle diyorum. Kızlar ulaşılmaz olacak. Kızlar değerli olacak. Kızlar bir pırlanta. Kızları öyle hemen elde edemeyeceksin. Ama işte Ümit Hanım hemen başkasına gidiyor. Gitsin. Gitsin. O zaten benim değilmiş ki. Anladın mı? Sana göz koyan, senin ruhundaki, senin Allah tarafından sana yazılmış olan eş veyahut da işte neyse ruhicim, ruh ikizim, büyümem gereken hayat arkadaşım. Belki o bana büyümeyi öğretecek. Çünkü aşk en büyük tekamül. Gençlerin de bu tekamüle ihtiyaçları var aşkı yaşayarak. Onlara benim diyeceğim en büyük tavsiye değerli olun, çok değerli olun. Siz bir kraliçesiniz, prensessiniz. Siz öyle tepside sunulan bir kahve yanındaki lokum değilsiniz. Lütfen. Yani siz ulaşılması zor olun. Zor olan kıymetlidir, kıymetli olan değerlidir. Erkek de değerliye gider. Değerli olun tabii. Değerli olursanız bir kere erkeğin atalarından gelen avcılık şeysi var. Hormonu var. O hala ölmedi. O var. Mesela erkeklerle de konuşuyorum. Onların da bana dediği mesela şöyle diyorlar. Ya hocam bizim avcılığımız öldü. O nasıl yani? Ne oldu oğlum? Ya bir kıza çok aşıktım. Koştum koştum. Ondan sonra buluştum onunla. Kız bir çantayla gelmişti. Ben de dedim ne çantası? Ondan sonra yemeğe gitmişler işte. Yemek dediğin onların kendi bütçelerine göre. Kız arabaya binmiş. Çocuğa demiş ki bu akşam sende kalabilirim. Yani çantasıyla geliyor. Bakın ne kadar kendini değersizleştirdi gördünüz mü? Halbuki oğlan ona aşıktı. Ulan bırak senin peşinde koşsun. Koşsun senin peşinde. Sen niye çantanla gidiyorsun ona? Kapını hemen açma. Öyle hemen birlikte olma. Koşsun senin peşinde. Biraz çabalasın. Erkek çabaladığı kadını seviyor. Peki Ümit Hanım, şunu sorabilir miyim? Siz değerinizi hani gösteriyorsunuz, belli ediyorsunuz, hani üstüne düşmüyorsunuz. Peki bu erkeklerin egosu ne olacak? Bu ego Hayatım erkeğin egosunu ne kırar biliyor musun? Erkeğin egosunu ne kırar biliyor musun? Kadının ulaşılmaz olması, kadının sessiz kalması, kadının geri çekilmesi, geri çekileceksin.
Onu o kadar güzel kırarsın ki o egoyu. O kendilerini bir şey zannediyorlar. Onlar da kendilerini zannediyorlar ki dünyada bir tek ben varım, benden başka kimse yok. Yok ya, etraf erkek dolu. Değil mi? Bu ego işte, ah bu ego. Peki Ümit Hanımcığım, Onların egosunu kadın kırar. Genç kızlar o güzelim kızlar kırar. Niye biliyor musun? Onlar da kendilerini bir şey zannediyorlar. Ah, şey yapmadı, giderim başkasına. Git hayatım. Git. Gidebilirsin. Gidebilirsin. Hatta Tahiti'ye bile gidebilirsin. Orada daha böyle hoş kızlar var. Nereye istersen gidebilirsin. Yani erkeğin egosu, bizim babalarımızda da ego vardı. Evet, Allah Allah. var. Bizim dedelerimizde de ego vardı. Onun için bu servetleri yaptılar, bu isimleri yaptılar. Benim babam Türkiye'deki ilk fren fabrikasını kuran kişidir. Egosu sayesinde yaptı ama egoyu nereye kullandı? Kullan. Eril enerjiye kullandı. Eril enerjiye, maskülenliğe kullandı. Şimdiki erkekler egolarını kızların üstünde kullanmaya çalışıyorlar. Evet. Ego insanı ayakta tutan bir şey. Ama kızların üstünde, kadınların üstünde kullanmayın egonuzu. Evet. Gidin onu maskülen iş hayatınızda kullanın. Onu gidin bir meslek hayatınızda kullanın o egoyu. Benim üstümde değil. O çok büyük bir kul hakkı oluyor. Her şey. Yeni nesil bunun üstüne ego yapacağına gidiyor kadının üstüne, genç kızların üstüne ego yapıyor. Küsüyor, darılıyor, konuşmuyor, aramıyor, sessiz kalıyor, geri duruyor. O zaman güle güle egonla birlikte yaşa. yani Ümit gençlere çok Hanım. güzel tavsiyeler verdiniz. Çok özür diliyorum Ayşe Hanımcığım. Son sözü size Estağfurullah. bırakacağım. Benim buradan çıkarttığım özet ve dinleyicilerimiz için de değerli olun. Saygıyı kaybetmeyin. Aşk gelip geçici de olsa önemli olan onu sevgiye dönüştürmek ve her şeyin bir dengesi olduğu gibi aşkta da denge dediğini zannediyorum, değil mi? Kesinlikle bakın, atalarımızın sözlerine ne olur kulak verin. Davul dengi dengine. Hı hı. Tamam mı? Erkek çok zenginlikte şaşar, kadın fakirlikte kaçar. Bunu da unutmayın. Hı hı. Son romanınız Aşk. Herkese tavsiye ediyoruz. Ben de yakın zamanda bitireceğim. Epey bir inceledim. Ama çok evrensel bir konu ve sizin bakış açınızla yazıldığı için epey incelediğim kadarıyla araştırmacı bir gözle baktığınız bir kitap olmuş diye düşünüyorum. Peki, var mı başka bir eser kafanızda ya da bir proje? Şimdi bu aşkın devamı geliyor. Orada da Hı hı. kitabımı hatta onunla bitirdim. Seks insanı iyileştirmez. Günümüzün en büyük, bütün dünyada insanlar acılarını seksle kapatmaya çalışıyorlar. Bunu anlatacağım. Seks insanı iyileştirmez. Biraz palyatif bir bakış açısı değil mi? Genelde dediğiniz doğru. İnsanlar genelde hazzı fazla yükleyip kendilerine acılarından kaçmaya çalışıyorlar. Ama maalesef ki bu da insanı daha çok yıpratan, hatta Ama içindeki kini haz yıpratan. çok yıpratıyor. Bir kere kirleniyorsun, karman kirleniyor. Evet. Bu dünyanın bundan sonraki bakacakları en büyük mevzulardan bir tanesi bu olacak. Yani. Bakın bunu Ümit Hanım demişti dersiniz. Dünyanın en büyük mevzularından biri bu haline gelecek. İnsanların, özellikle yeni neslin karmaları çok kirlendi. Peki ben son sözleri, daha doğrusu kapanışı Ayşe Hanım'a bırakacağım. Bugün son 2 dakikamız konuğuma işten sohbeti için çok teşekkür ediyorum. Bir de dinleyicilerimize, takipçilerimize yorumlarda kendilerinin aşkın ne olduğu hakkında aşkın tarifini isteyeceğim. Yorumlarda görüşmek dileğiyle. Buyurun Ayşe Hanımcığım. Tamam, hadi yazsınlar bakalım. Ümit, Ümit Hanım, ben de bir yay burcu olarak, sizin yükseleniniz yaymış. Benim yükselenim ya, evet. Bana hep derlerdi ki mantıklı düşün, her zaman böyle kızarlardı. Ama Ha. ben derdim ki hayır, ben yay burcuyum, ben aşka aşığım derdim her zaman. Onu kendim söylerdim. Hayır, ben aşka aşığım derdim. Ama Yani aşka aşık olmak da
Ayşe Sultancığım bağımlılık yapıyor, onu biliyorsun değil mi? Evet. O duyguya bağımlı oluyorsun. Yani aşık olma duygusuna bağımlı oluyorsun. Ben bir psikolog olarak, ben sosyoloji mezunuyum da psikolojiyi ayrıyetten okudum. Hı. E, Yani o duyguya bağımlı oluyorsunuz. Çok sağlıklı bir duygu değil. Değil. Aşka aşık olmak tabii ki. Evet. Tabii ki. Aşka aşık olmak e, aşka da saygısızlık oluyor. Çünkü Ya. onu devam ettirmek önemli. Sevgiye dönüştürmek önemli. Saygıya dönüştürmek önemli. Onu kalıcı ilişkiye dönüştürmek önemli. Çünkü aşka Dönüştürüyor. aşık olduğum vakit bitti. Next yenisi gelsin. Next yenisi İçimde, gelsin. Bu o Peki. demek çünkü. Buradan da tavsiyemiz olsun. Çok teşekkür ediyorum. Kapatıyorum. Hiç. Hoşça kalın diyorum. Tamam oldu. Kalan aşk eski bir yalan hayatıma dolan. Bir ses bir bakış bazen o kalbine